November talni bwskangni chini salmario lukuthumung pandano naharwi Banong Khairpur Tipra Mothani wngwi awaimung bike rally khaijakha. Old Agartala Block Committee President Gautam Debbarma tei West Zone Vice Chairman Sudhir Debbarmani twi dulmung bai tini sangrong salo bike rally khaijakha. Hambai, tini chini bubagra, khe khe chini Maharaj Pradyot Kishore ni je Tipra Motha Central Committee bai dagijak 12 tarik Astabol thwng nokhlao kaisa kotor Tipra Mothani lukuthum panda wngnai. Oboni bagwi tini kwbangma thai sara Tripura je ADC area amchaini joto borok rok tabuk omo hai khe bike rally hai khe long march hai khe jaga jaga chini awareness khlai program continue khlai tongmani bisingtwi tini chwng oro mankha Khumulwng amchaini chini je Khairpur hai khe Old Agartala je area ni bisingtwi oro borok luaji kha tini bike rally wngnai. O bike rally oro ni simi chengjakha tabuk je chwng je thik bachai tongmani obo hwnkhe Dosram kami, Dosram kami ni simi Khumulwng, Khumulwng ni simi Samananda, hai khe Katung, Hanuman Thakur, Dupsora, hai khe Ram Babu, obo hai joto village o borok tini 12 tarik Astabol thwng nokhlao kotor lukuthum pandani bagwi borok awareness khlai tongo. Boni bagwi tini ni awareness ni bisingtwi chwng protekta nogo je chini Maharaj ni last fight abono rwksawi chwng jaga jaga omo hai khe nogo khoroksa khoroknwi je tongmani ongkhorani bo bagwino chwng omo hai khe tini bike rally khlai tongo. Boni bagwi tini ni je o bike rally khub shantipurno, kunu kisa oro kebeng kwrwi kaham khlainai chini peacefully bike rally wngnai. Hambai. Nwng bike rok tini bwswk rok wngkha na oro nok tini? Oro chwng tini obo to yang Khairpur area to chini obo charta bisi je, charta bisi o borok target naharjak. Tini oro gari tongnai plus bike hwnkhe 200 hai bike tini oro jaga o gathering rally khlai tongo. Tini 10 tarik November, tini 12 tarik bwskango bubagrani kaisa mass gathering tongo. Abo jono somudro hinwi no uansukgo khe chwng ama khe sara Tripura ni borok joto jagani kubui chwng Agartala thangwi rwnai borok. Aboni bai sini bo ekta part tongo, o jaga chwng pas koi bini block, block ni under thangwi. Chwng 12 tarik borok chwngno sao, chwng thanai chwngno sari hinwi somoi bogwi phano tongmano. Borok chwngno ang sari sao, ang bai chwngno sari ya. Chwng bike rally ni madhyome launch khaiwi, jara thana hinwi tongnai. Borokno chwng boni do pujornai, aboni bagwi 12 tarik bo thana hinwi borok tongnai. Chini abo wngkha bahai wngkha, chini je khaimani abo karon wngkha. Chini je manthai sokthai mayang tongmani abo tongo, chini sara Tripura borok. Karon bubagra masa chini chini nasimung tong sio, chwng last fight, abo bubagra last fight chwng nasimung hinwi tongo. Aboni bagwi chini o je amchaini chaita bising joto borok ang sao, jotono ongkhorbai di, nogo masa hai khe maknwi, chwng bubagrani ringmani, bubagrani dagimung samung chwng khlainai, chini Greater Tripura chwng manai, maya tani buijasman satung, ta khe manai ekdino, chwng khaya sini chwng maya, chwng khaitai chwng khainai, ar chini manthai chwng khainai. 12 tarik bwswk rok borok kwrwi nongni o 5 nong khai tei borok kwrwi. 12 tarik o chwng chini to pas koi pore chini jaga ang to mane khe chwng khlai khlai hwnwi prai. Koyek hajar sogwi nai chini hai chita ko chini kisu economical problem tongo chini rang poisa no obab gari bhara chini chwng recover khaimya borok chini phaiya tongo chwng thana rok nukha chwng borok tongma ongkha chwng kalangma thangkha gari kwrwini bagwi, karon hwnkhe gari hwnkhe rang bo tongo, chwngno financial problem tongo, tokon o kebo wngkha je mansak borok hwnkhe chwng je mansak thumnai, borok bwkha kaham tlangnai, borok chwng chini under simi tlangnai hinwi. Chini bubagrani mwkhang. Bubagra ayo.